Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas perenungenta, ntah pe khotbahta i bas kebaktin Pekan Doa GBKP, berngi si pelimaken enda ibuat i bas Masmur 72, enda kari ayat 1 seh ayatna si pepituken. Mari ras-ras kita ngoge Kata Dibata ntah pe firman Tuhan i bas Pustaka Si Badianta, bagenda nina Kata Dibata ntah pe firman Tuhan. Pertoton guna raja i bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata. Bereken min man anak raja kebujurenndu, gelah iperentahna bangsandu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinanalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsandulah Kam. Kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma, gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Puji Tuhan, senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Salom ras mejuah-juah kita kerina. Menarik Kata Dibata ntah pe firman Tuhan i bas bahan pekan doanta berngi si pelimaken enda, senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas Masmur 72 ayat 1 seh 7, bage pe temata sendah kerna ertoto guna pemimpin bangsanta. Sekali nari iulihi kami temata, ertoto guna pemimpin bangsanta. I bas pekan doa, ya, berngi si pelimaken enda senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami ndai menarik erkiteken kai, Raja Daud, ya, ntah pe pemimpin Israel asum si e, ya, i bas Masmur 72 ayat 1 seh 7 enda, dem pengarapenna, ya, dem pengarapenna, ertoto ia gelah pemimpin bangsa i Israel, ya, sesuai ras pertoton ntah pe harapan-harapan i bas Raja Daud enda kekelengen Tuhan. E maka ikataken kami ndai sangat menarik. Sangat menarik. Masmur 72 ayat 1 seh 7 enda merupakan hope, ntah pe pengharapan. I ja Raja Daud ndai berharap, ya, ertoto ia dem pengarapenna, gelah nakai kekelengen Tuhan, senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, gelah pemimpin bangsa i Israel lit i bas Tuhan, ntah pe erkemalangen man Tuhan. Janah la e saja, ya, ke depanna gelah pemimpin-pemimpin bangsa Israel, raja-raja bangsa Israel, bagi pertoton Raja Daud enda ndai, dengan penuh pengharapan, tapi striving in hope, pengharapan yang besar, doa yang luar biasa, tapi pertoton si sangat luar biasa i bas Raja Daud enda, gelah pemimpinna banci jadi contoh, banci jadi usihen, banci jadi teladan. Memimpin rakyatna alu jujur ras adil, mediate, peduli. Janah adi banci nina ndai i bas pertotonna kekelengen Tuhan, i bas Masmur 72 ayat 1 seh 7 enda, anak-anakna pe, tah pe kesusurenna pe, tah pe keluargana pe, banci jadi contoh, tah pe banci jadi usihen kekelengen Tuhan. Luar biasa, i bas bahan perenungenta, i bas pekan doa berngi si pelimaken Masmur 72 ayat 1 seh 7 enda. Sangat menarik. Ada satu hope, ada satu harapan, ada satu doa i bas Raja Daud gelah kelanjuten pagi si memimpin bangsa Israel, ya. Raja-raja i bas bangsa Israel adalah pemimpin-pemimpin yang takut akan Tuhan. Si erkemalangen man Tuhan, senina ras turang. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, harapan tah pe doa yang sama man banta kerina jemaat GBKP, la hanya jemaat GBKP i bas Kabanjahe Kota enda, tapi pe jemaat GBKP, seluruh GBKP, ya, secara khusus GBKP Kabanjahe Kota, bage pe Klasis Kabanjahe, bage pe GBKP seluruh Tanah Karo, bage pe GBKP secara Indonesia ntah pe doni enda, ada satu doa dan harapan agar pemimpin-pemimpin bangsa, mulai dari tingkat desa, kecamatan, kabupaten kota, provinsi, presiden, adalah pemimpin-pemimpin yang erkemalangen man Tuhan tah pe si takut man Tuhan Dibata. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, lit ndai catatan kami jenda sitik kerna pilkada serentak yang seharusnya, adi la kusilap banci kari koreksindu, tanggal 23 September 2020, adi la kusilap. Tapi erkiteken situasi pandemi COVID-19 tah pe virus corona, kekelengen Tuhan, enggo itandatangani Perpu, Peraturan Pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2020. Enda 270 daerah kari, siwah provinsi, 224 kabupaten, 37 kota, enda enggo isepakati oleh pemerintah Republik Indonesia, DPR ras KPU sebagai penyelenggara, ilaksanaken kari, itunda e me kap tanggal 9 Desember. Kai ate kami ngatakenca, kekelengen Tuhan, kerna pilkada serentak enda? Di sinilah saatnya, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, GBKP, ntah pe kita sebagai jemaat GBKP, mendoakan semua proses i bas pilkada serentak enda, baik tingkat kabupaten kota, provinsi, bage pe i bas bangsa negaranta i bas saatna kari, sitotoken gelah berjalan dengan baik. Kita iajuk berdoa, ya. Pendeta, pertua, diaken berdoa, jemaat berdoa, ya. Perpulungen jabu-jabu berdoa, i jabu-jabuta pe kita ertoto, di rumah-rumah kita berdoa, baik pagi-pagi, baik malam kita berdoa kepada Tuhan, berdoa man Tuhanta Yesus Kristus. Gelah nakai di samping proses pilkada serentak enda kari berjalan dengan baik, hasilna pe terpilih orang-orang yang takut akan Tuhan, kekelengen Tuhan. Bagi pertoton i bas Raja Daud, Mazmur 72 ayat 1 seh 7 ndai. Ada satu harapan, ada satu hope yang luar biasa i bas Raja Daud, gelah kai, adi pemimpinna erkemalangen man Tuhan, adi pemimpinna takut akan Tuhan, tentu Israel pe, bage pe tanah Israel, bage pe kesusuren Israel, bage pe rakyat Israel, bangsa Israel, ipas-pas Tuhan erkiteken pemimpinna banci jadi contoh, banci jadi usihen i bas jamanna, kekelengen Tuhan. Ada satu hope, ada satu harapan. Lit sada doa dan pengharapan i bas Raja Daud, asum si e i bas Mazmur 72 enda. E maka kataken kami ndai, kekelengen Tuhan, puji Tuhan, moderamenta GBKP, tim penulis Pekan Doa enda, i bas bahanta sendah enda luar biasa kap kami, kekelengen Tuhan. Erkiteken kai? Sesuai ras situasional kita genduari. Sebentar lagi kita akan mengalami pilkada serentak. E me kap i bas tanggal 9 Desember, adi la lit ka kari penundaan erkiteken dampak COVID-19 tah pe virus corona enda. Gelah sitotoken calon-calon pemimpinta enda, calon-calon gubernur, wakil gubernur, calon-calon bupati, wakil bupati, calon-calon wali kota, wakil wali kota, gelah terpilih yang berkarakter berintegritas, yang takut akan Tuhan, tidak koruptor, nina kin ndai i bas peliturgita, kekelengen Tuhan. Mediate man diberu mbalu-mbalu, peduli terhadap anak-anak melumang, nina. Membela orang-orang yang tertindas. Orang-orang yang tertindas harus dibela oleh pemimpin dengan kebenaran. Erkiteken pemimpin ndai, adi ijawab Tuhan, e maka pemimpin-pemimpin yang berkarakter, berintegritas, erkemalangen man Tuhan, kekelengen Tuhan. Enda me hope-ta, bagi hope tah pe pengharapen Raja Daud i bas Mazmur 72 ayat 1 seh 7 ndai, kekelengen Tuhan. Marilah kegerakan doa enda, kekelengen Tuhan, sigeloraken i bas jabu-jabuta, i bas rumah-rumahta, i bas perpulungen jabu-jabuta, i bas PA-PA-ta, bage pe i bas gereja-gerejata. Amin pe kita lanai bagi si nai kal kita kebaktian tah pe beribadah, tah pe perpulungen jabu-jabu sesuai dengan protokol kesehatan. Ada pembatasan dalam istilah new normal si genduari enda. Mungkin bas gerejata enda kari bage galangna gereja GBKP Kabanjahe Kota yang penuh sejarah yang luar biasa ini. Mungkin nanti paling banyak 150 sampai 200 orang. Akap kami bage erkiteken galang kal gerejata enda. Di dalam 100 sampai 200 orang itu berdoa, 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 berdoa kepada Tuhan Yesus Kristus. Gelahna kai pemimpinta i bas paksana kari ikirim Tuhan yang tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan. Senina ras turang, aku terharu kal menonton sada kisah transformasi di Uganda. Kuakap kam pe ntah enggo pernah tontonndu kisah film dokumenter transformasi di Uganda, Afrika enda. Enda i japa pe kekelengen Tuhan, senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, megati kal ipeseh kami kerna transformasi i Uganda, Afrika. Situhuna melala nge, ya, lit i Fiji, Amalonga, Korea Selatan, bage pe Uganda, tapi bas film dokumenter transformasi Uganda ndai, ya, kebangkitan rohani yang luar biasa di Uganda, enda menarik kal iakap kami kekelengen Tuhan. E maka sendah i bas berngi enda, pekan doa GBKP berngi si pelimaken enda, imasukken kami sitik i bas bahan khotbah tah pe renungen. Transformasi Uganda si sangat luar biasa kekelengen Tuhan. Kai kin jadi Pendeta Sinukaban i Uganda? E kap penungkunen, me bage. Apa yang terjadi di Uganda 40 tahun yang lalu? Terkira sekitar 1979 sampai 1980-an. Apa yang terjadi di Uganda? Di Uganda terjadi luar biasa kejahatan moral, ya, berhalaisme, korupsi, penindasan, kekerasan, pemerkosaan, pembunuhan, judi, narkoba, warung remang-remang, HIV AIDS yang tinggi sekali, ya. HIV AIDS yang tinggi sekali pada saat itu, ya. Pembunuhan luar biasa merajalela di zaman itu, sekitar 40 tahun yang lalu. Ekonomi ancur lebur, ya. Ekonomi anjlok, ancur lebur pada saat itu, ya. HIV AIDS tinggi sekali. Kekerasan, pembunuhan, pemerkosaan, berhalaisme, ya, saling bunuh antar satu dengan yang lain. E maka Uganda hancur total pada saat itu, kekelengen Tuhan, di bawah seorang pemerintah diktator di zaman itu. Diktator, ya, dengan tangan besi memerintah rakyatnya. Apa yang terjadi, senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus? Ternyata banyak sekali anak-anak Tuhan yang memiliki, ya, visi misi yang sama dengan Raja Daud, yang memiliki harapan-harapan yang sama dengan Raja Daud. Ya, salah satu anak-anak Tuhan ataupun hamba-hamba Tuhan tersebut adalah Robert Kayanja, senina ras turang. Coba kam cek nanti di YouTube. Baru saja saya tonton. Semalam juga saya tonton, tadi juga saya tonton. Ini nanti akan saya sampaikan dalam khotbah saya yang sederhana di GBKP Kabanjahe Kota, Bumi Turang, Tanah Karo si malem ini, ateku, me bage. Jadi kutonton ndai, anak-anak Tuhan ndai, salah sada pemimpinna, pemimpin rohanina, ntah pe pastorna, ntah pe pendetana, ntah pe pendoana, ntah pe penginjilna, igelari Robert Kayanja ndai, ngandung ia, senina ras turang, menangis luar biasa, merasa sedih sekali dengan situasi moral, situasi ekonomi, situasi kebrutalan yang terjadi di Uganda pada saat itu, kekelengen Tuhan. Anak-anak Tuhan pada saat itu satu visi dan misi, bagaimana mereka berdoa, berdoa, dan berdoa kepada Tuhan Yesus Kristus agar Uganda iubahken Tuhan, senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Mereka berdoa di rumah-rumah, mereka berdoa di gereja-gereja yang tinggal puing-puing. Mereka perbaiki gereja tersebut, mereka perbaiki rumah-rumah yang sudah hancur tersebut, dibakar oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Mereka berdoa, menangis, berdoa, menangis di hadapan Tuhan agar Uganda diubahkan Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Luar biasa apa yang terjadi Mereka berkumpul berdoa dua tiga orang, lima sampai tujuh orang, 10 orang, 20 orang, 100 orang. Bahkan 10 tahun kemudian, setelah mereka berdoa, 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 hari lepas hari mereka berdoa, menangis, memuji-muji Tuhan, mengangkat-ngangkat tangannya, memuji dan menyembah Tuhan, meminta belas kasihan Tuhan, supaya Uganda diubahkan Tuhan pada saat itu. Senina ras turang, 10 tahun kemudian, apa yang terjadi, senina ras turang? Ketika mereka tulus dan sungguh berdoa di hadapan Tuhan, menangis berdoa di hadapan Tuhan, apa yang terjadi, senina ras turang? Mukjizat terjadi, Uganda diubahkan Tuhan. Tuhan Yesus memberikan pemimpin yang baru bagi Uganda, pemimpin yang takut akan Tuhan, anak-anak Tuhan yang benar-benar peduli terhadap Uganda, mau memperbaiki Uganda pada saat itu. Jadi kuncinya, senina ras turang, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, berdoa dengan tulus dan sungguh di hadapan Tuhan kita Yesus Kristus. Sekali lagi, berdoa dengan tulus dan sungguh di hadapan Tuhan. Bagi nina i bas Roma 12 ayat 12, "Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekun di dalam doa." Ya, Roma 12 ayat 12. "Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekun di dalam doa." Sama dengan harapan Raja Daud beberapa ribu tahun yang lalu. Sama dengan apa yang dilakukan orang-orang Uganda yang takut akan Tuhan, yang dipimpin salah satu hamba Tuhannya ataupun pendetanya yang bernama Robert Kayanja, kita juga pasti akan melakukan hal yang sama dan juga pasti akan didengarkan Tuhan. Jika kita jemaat GBKP, kita pendeta GBKP, kita pertua diaken GBKP, kita semua kategorial GBKP, mulai dari anak-anak sekolah minggu KKR, Permata, Moria, Mamre, bage pe Saitun, ya, berdoa kita semua di hadapan Tuhan. Ini adalah masa-masa kita, walaupun sulit, senina ras turang, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas COVID-19 enda. Percayalah, jika kita berdoa, nina Matius 18 ayat 20, "Dua telu kalak saja kam pulung i bas gelarKu, Aku enggo i je," nina Tuhan. Nah, kalau sudah Tuhan hadir, apalagi yang kita takutkan, senina ras turang? Tuhan sangat sayang kepada kita, kepada GBKP, kepada semua manusia yang ada di dunia ini. Yang terpenting adalah bagaimana kita berdoa kepada Tuhan Yesus Kristus. Dan pasti Tuhan dengar doa-doa anak-anak-Nya. Karena dua orang saja orang benar yang percaya, yang setia kepada Tuhan berdoa, pasti didengar dan dijawab Tuhan. Shalom ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan Yesus si masu-masu kataNa. Amin.